Sen ki onu toprağa koyduğum gün çıktın karşıma. Bunca zaman yarenlik ettin. Senin için içimden hep sevdiğim dedim. Göklerde seyrettim. Yüreğimi genişletti. Her gelişimde beni merak etmiştir dedin. Geç kalmadı. 3-5 kırıntıyla seni besliyorum sanırken bunca zaman sen benim gönlümü eğledin. Ha? Yazık şu garibe deyip bu boş mezar başında yalnız bırakmadın beni. Zamanla unuturum demiştim. Yanılmışım. Zaman değil. Yürek gerekiyormuş olmak için. Yüreğimi de alıp giden adamın ardından boşuna ağlamışım. Dualarım, gözyaşlarım, hepsi boşunaymış. Kalbimi gömdüm sanıyorken paramparça avuçlarımda olduğunu görememişim. Ve sen bütün bunları bildiğin halde terk eylemedin beni. Ne safmışım ben. Ne yüce gönlün varmış senin güzel kuş. Hadi git artık. Nöbetin sona erdi. Gece sana veda etmeye geldim. Leyla. Artık ne ben eski Leyla'yım, ne de sen kokusuna hasret kaldığım Cezayir'sin. Burası benim sığınağımdı. Şu dünyada tek huzur bulduğum yeri almaya gelme. Git buradan. Sen acı çekmeyi biliyorum sanıyorsun değil mi Cezayir Türk? Mutlak ayrılığı. Her gece. Her gece. Gelip gelmeyeceğini bilmediğin. Gelmesi için dua ettiğin. Kapı açılınca ayak sesini bile sevdiğin. Gözün açtığında gördüğün. Kapatırken en son gördüğün. Ne olur ondan önce benim canımı al diye mırıldandığın adam. Bir gün ölürse ne olur biliyor musun Cezayir? Memleket ölür. Dünya ölür. İnandığın, bildiğin, gördüğün ne varsa ölür.
Allah'ım, ben sana ne yaptım da ondan önce benim canımı almadın diyerek ve ölmemek zorunda olarak bir hayata yeniden başlarsın. Memleket ölmüş biri ne yapar bilir misin Cezayir? Hayatı boyunca gurbette yaşar. Ben, sen öldüğünden beri gurbette ölüyüm Cezayir. Bak şu kuşu görüyor musun? O gün, sen öldüğün gün, onca kalabalığın arasında hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey duymadım. Sadece onu gördüm. Değil mi? Sadece onunla göz göze geldim. Ve dedim ki, Cezayir burada. Bana bakıyor. Bu kuşun gözleriyle bana bakıyor. Bu gece buraya veda etmeye geldim. Ne olur Cezayir. Onunla birlikte sen de git. Ne olur. Gideceğim. Saygı duydum, gideceğim. Sevdim. Yine de gideceğim. Haklısın. Biliyorum. Mutlu olmayı seçerdin. Ama ben haklı çıkardım seni. Gitmeden önce benim de birkaç sözüm olacak. Biliyorum. Söyleyeceklerimi biliyor olacaksın. Ama biraz daha sabret. Söyleyip öyle gideyim. Bunca zaman ben de yalnızlığımda çoğalıp kalabalıklarda eksildim hep. Ve bazen öylesine kalabalık oldu ki yalnızlığım. Ne yana dönsem hep sana çarpar oldum Leyla. Seni seviyorum diyemediğim gecelerde hep sana da iyi geceler dedim. Ben senin sadece kocan olmadım. Evladın. Baban, sevgilin, sırdaşın, arkadaşın, yoldaşın oldum. Sen de benim kocaman ailemdin. Bana yapılan ölüm teklifini kabul ettiğimde gerçekten ölmeyi düşündüm. Çünkü biliyordum ki ardından çok fazla, ama çok fazla acı yaşanacaktı. Diyeceksin ki niye ölmedin? İnan böylesi daha beter olur benim için. Ölüm bir kurtuluş olacaktı benim için.
ailemin, kızımın, annemin neler yaşayacağını göremeden, bilemeden ölemedim. Artık naz yapacağım. Başımı dizine koyup ağlayacağım. İçimi döküp derdimi paylaşacağım. Kimse kalmayacaktı. Haklısın. Ben senin dünyandaki ben olarak aşarı bir çocuktum. Çocukluğumu, babalarımı, aşkımı kaybettim. Şimdi onurlu bir adam olarak çekip gitme vakti. Yeteri kadar dinledim. Hoşça kal Cezayir. Cezayir! Ben bu cihana sığmasam.